Ilôn teujaleueng aku peugah, teujaleueng lôn, lagèe nyan iteubiet tajeuet di wajèh fuya. Keu lé nyang bèk meunan gua, gimana jalan lé droe lakèe-lakèe. Hai kon tam lakèe. Ijih tajeuet nyan watèe iteubiet phôn teutap jak seutôt aneuk buah. Aneuk buah jih pat nyang paleng le, meurok uih jih kupeugah, i Aceh kupcai aneuk buah tajeuet. Itanyong lé awak nyoe, manyang toe teungku, nyang kubloe minyeuk 30 ribèe baroesa nyan aneuk buah tajeuet nyan. Nyang nam teupat. Nanti hana teunang droeneuh kan, nyang kubloe gah di ateueh pasaran aneuk buah tajeuet. Tiep nyang hana teunang, bèk nyan woe. Item antri jumoh-jumoh zat inan bak Pertamina teungku, gob-gob han teumé minyeuk. Iantri untuk jak gila takue bangsa, kon tajeuet kan. Neuingat mantong, meunyoe lagèe nyan neutijeuet kubloe minyeuk di atas harga pasaran, teungku meutuah. Neutijeuet kubloe 35, 40, 50 neukubloe. Neupreh watèe maté, keu yakin lam kuburan buhuk deungon minyeuk. Nanti neukheun hana patéh. Buhuk nyan. Mambo manok saboh 5 ribèe. Enteuk teuh maté tak tacom bèe kubu, na bèe manok pom nyan. Pungo teubareh bangai uyueng. Peugah cok kesempatan di atas kesempitan. Kok bisa di atas penderitaan bangsa uroe nyoe teungoh musibah, mereka memanfaatkan untuk mengambil keuntungan? Apakah kalian tidak punya hati nurani, belas kasihan? Kiban lé utak droeneuh. Cai keu pike-pike bangsa-bangsa model lagèe nyoe. Oh, nyan ipike ngon dubnan keuntungan mereka akan mendapatkan kekayaan. Do bangai, cai kula bawai. Makanya geujak beuet jameun nyang keu lagèe nyan. Nyan lagèe nyan neudugon takue bangsa, neupiep darah bangsa. Tapi dia kaya dengan nyan. Oh, bèk neumeulumpoe syara meutuah. Beuh, tateumé keuntungan meubugat daripada minyeuk. Ka lheueh, ikheun lé ureueng meukat minyeuk, Bu. Hai, Teungku, peue teuma neupeugah lé droeneuh? Soe gèt ngon tameukat sabé, kupeugah kah, kah mama keu bangai. Tinggai tapeugah nyoe, kupeugah meukat sabé kah. Nyan ka leubeh parah lom. Mak Teungku daripada tameukat sabé, kalau tameukat minyeuk. Tapi bèk kateugon harga. Masalah kah meukat minyeuk hana kularang kah, tapi bèk kateugon harga lagèe. Ibu ka, dia komentar seolah-olah memang benar komentarnya, padahai bangai, ya peue droe bangai tu. Salah ureueng nyang meudawa. Ibu ka iji pun teungku ilôn ka hana kupaksa kuyue bloe bak jih. Nyoe na simak dah, nyoe na ureueng meukat minyeuk meuhan, simak dah bahasa nyoe lé. Nanti kadang-kadang ureueng muphom, tak muphom lom diyu. Lôn teungku ka hana kupaksa. Memang ka hana kapaksa kayue bloe minyeuk bak gob, tapi gob terpaksa ibloe minyeuk bak kah. Nampak? Gob terpaksa ibloe karena unsur keterpaksaan ini, ini bisa merubah daripada kalian mendapatkan hasil yang halal. Dengan terpaksa gob yang hidup macam pulang teungku jeuet keu hareuem nyan. Terpaksa di mana gob uroe nyoe sedang sulit mendapatkan, apa ke minyeuk. Minyeuk tapeumahai teungku. Neukalon jameun teungku.